بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Истори Ӏилманче санна, дукхаза а соь хаттар деш нисделла, къам бохург хӀун ду? Къам шеко йоцуш, и цхьа халкъ ду, шен къаьстина цхьа мотт буьйцу, цхьа махкахь дехаш долу. И кхо билгало муьлхха стагана евзаш ю, уьш нийса а ю. Амма бакъду кхачаме яц уьш. Муьлххачу къамо шен исторехь цхьа гӀулч йоху, царах лаьцна эс буьсу, цу эсо кхетам хуьлу, оцу къоман шех лаьцна. Оцу кхетамо дуьненах ша къастош зил билгалдоккху цу къоман. И зил хаьдда къам, кхетам байна къам, шен истори эсах доьхна къам, иза цхьа кхечу къоман дакъа дӀахӀутту. Вайн исторехь дуккха масалш ду, мотт байна да ца довш дисина къам, махках а даьккхина да ца довш дисина къам, хӀун хетта хьо тӀе даллалц хӀаллак а бина денбина дисина къам, амма вайн исторехь карор дац шен эсах а хаьдда, шех болу кхетам байначул тӀаьхьа кхечу къоман дӀа ца илуш дисина къам. Халкъ дуьсу, амма цхьа адамийн жӀогнаш хуьлу, кхечу къоман юкъе а дуьйна, кхин къам там дой, ша къам долуш дӀадоху аьлла. Кхин къаьмнашна къаьстина кхераме хӀума ду иза. Даккхий къаьмнашна и тешаме герз довза а девзаш, даим царна, даима а царна пайда оьцуш долу герз а ду иза. Кхидолу къаьмнаш ассимилировать дечу новкъахь. ТӀаккха вайн нохчийн къам жима къам ду. Вайна иштта чӀогӀа лараме хӀума ду иза, диц ца дар. Вай къоман кхетам, вай историх долу эс, вай дай иштта ца хилар. Нохчийн къам историхь дуккха хала киртигаш тӀехӀиттина къам ду. ТӀамо цецдоккхуш я бохамо Ӏадош къам дац нохчийн къам. Делахь, иштта дуьненахь долу нохчийн къам а Ӏадийна. ТӀедеана вайна 1944-чу шарахь, 23-чу февралехь, жимий, воккхий ца къестош, дерриг къам махках даккхар. Вай историхь цул хьалха я цул тӀаьхьа вайна тӀебаьхкина бохамаш, тӀехӀиттина хала денош, тӀехӀиттина киртиг цу дийне кхочуш деана хӀума дац вайна тӀе. Вайна дагадогӀу вай дай-наной Сибрех бина болу, цу Сибре дӀабигина болу вай дедай, вай дай-наной, церан дийцарш вай дегнашкахула чекхдевллаш, вай дегӀан тӀамарх дола а баьлла, вайна цхьа генара туьйранаш а ца хеташ. Цу лазамашца, оцу вай дай-наной, дедай, дай-наной лазамашца вай дехаш хьалхаеана ваьш хилар дагадогӀу вайна, диц ца делла вайна иза. Халахеташ ду таханлера кегийчуьра, иштта вай санна, оцу дийнах кхетам ца хилар, иштта цара и де лоруш ца хилар. Вайна чул дай хета царна иза. Юкъаялла йоккха хан яц, 100 шо ма ца даьлла. 73 шо ду дац даьлларг. Делахь хӀун ду дуккха масане Ӏиттелла, хӀинца тӀемаш дина кегийчу Ӏуьйранна. Масане хилла аша вай историхь олий хета, амма и санна де вайна деана дац. Жуьгтийн къам Вавилоне йийсар дигна, махках даьккхина лахьийна. 2000 шо даьлла. Тахана а дицдина дац цара и де. И де, и санна долу кхидолу историхь шен доьхна денош диц ца дар бахьанехь. Мотт бицбина хан еана жуьгташна, махка даьржина дуккха хан еана царна. Церан адамаш хӀаллакдеш, бес-беса пачхьалкхашкахь, адамийн хӀун хеташ хан дуккха еана царна. Амма шен эс ца дар бахьанехь, шен къомах эс ца дар бахьанехь, къам ларделла къам ду жуьгтийн къам. Эвлечу нахана доккха масал ду иза. Вайн нохчашна а доккха масал ду иза. Тахана масех дицдала даьлла вай. Европехь дехаш, хӀокхеран Ӏедалш хьадуьйцуш бакъдалахь, 200 сов эзар нохчий, гӀалгӀай, вайнехан къам ду кхузахь дехаш, массо а пачхьалкхаш чу лаьтташ. КӀезиг халкъ дац иза. ДӀа хьесапдича, Абхази кхо къам хир долуш ду иза. ХӀирий шиъ къам хир долуш ду иза. ГӀебартой цхьа къам хир долуш халкъ ду кхузахь дерг вайнехан. Дукха адам ду иза. ХӀета даьржина ду вай пачхьалкхашкахула. Оцу пачхьалкхашкахь гӀаланаш хӀу даьржина ду вай. Вай къоман амалш, ламасташ дайа кхерам долуш хьал ду вай, даьржина дехаш хилар бахьана долуш. Вай исторехь вайна сий деш даьхкина денош, вайна бохамаш хила даьхкина денош, уьш дукха гуллур дац. Оцу деношкахь мукъа а вай де дага а лоцуш, диц ца деш, вай ийсагӀа ца духуш, вай дӀагуллуш ца хилча, вайна хӀокху къаьмнех дӀа а Ӏийна, дайна дӀадолу кхерам бу вайн. ХӀора Европера пачхьалкхан коьрта шахьарахь, хӀора шарахь цхьа 50 стаг, уггар дукха ваьлча, кхин вовшах ца кхета. Адамаш шайн гӀуллакхашка, шайн дуьненан гӀуллакхашка дирзина адам. Вай бераша а школашкахь доьшуш, хӀокхеран мотт кхарца уьйр-марзо совхула сарахь чу даьхкича, шайн ден-нанашкара оьцучул а. Кху шара вовшех дага а бевлла вай къоман вежарий, ойла кхоллаелира, вай иштта даржа а ца деш, массо а гӀаланашкахула, хӀокху Европехь цхьа юккъера гӀала билгалъяьккхина, цига массо а дӀагулделча, вай цӀера даьхкича дийнахь бакъахьа дацара те. ТӀаккха географи хьоле дилча, хӀокху Европехь юккъера, хӀокху европахоша шаьш леррина, Страсбург олуш гӀала ю, Европарламент цу гӀалахь ю. ТӀаккха дехар дара, соьга хаам, соьга хьахаийтинера, махкахошка дӀакхачаде аьлла, дехар динера. 23-чу, хӀокху шеран 23-чу февралехь массо а шайн гӀаланашкахула баржа а ца беш, Страсбурге дӀагулбахьара аьлла. Муьлш бу хӀара дехарш динарш, хӀун тоба ю, хӀун нах бу олий хоьтту соьга. И тоба а яц, я цу тобанан цӀе а яц. Вай къоман кӀентий бу-кх уьш. Вай къоман саготто болуш. Вай цӀера догӀуш нах вай тобанаш а ца хӀиттина, тайпа ца хӀиттина, вирд ца хӀиттина. Я вай цӀера догӀуш долу къоман цхьа Ӏедална муьтӀахь ду дац ца хӀиттина. Цу муьтӀахь берш цхьана шаберш лахьийна долу вагонаш чу баьхкина. Цхьа нохчий дуй вайна хаьа хоуьйтуш, вай бераш ца хууш долу. Цхьа нохчий дуй хоуьйтуш, гӀалгӀай дерриг вай цхьа къам дуй хоуьйтуш лахьийна махках баьхна вай. Цундела суна нийса ца хета, и хеттарш а дохьуна, бекхамаш а битий. Массо а шен тобанера ойланаш. ХӀокху шина тӀамо дохийна вай, ойла яржийна вай. Шен ойланаш шегахь йитий. Бекхамаш шегахь битий дохьуна, иштта доьхначу дийнахь дохьуна. Массо а къоман цхьаьна дерг хьакхадечу дийнахь, массо а цу дийнахь дохьуна, оцу майдане даьхкина дӀахӀиттахьара шу. Иштта дехар дара сан шуьга. ЛадугӀурна Дела реза а хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.